Zindabad! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Tini chasalni salo 48 Koromsora Jonojati Morcha BJP bodolni bwkhaktwi himbotok khlaijakha, Waqf Bill pass wngmano twi hambai yapharkha. Aro manjakha Tripura Pradesh Committee Bipin Debbarma, Dolai Hangkorni Protima Tripura, tai 6 number Mono Solengtani MDC Sanjoy Das songno khobwi teibo nangnai songnai adong song. Bureau Report, North East Tripura. Norok jotono saimano, chini Bharat ha kotoro je thangnai 2-3 din age chini je pobitro Lok Sabha o Waqf Board Amendment Bill je pass khlaijak kha, o Waqf Board Amendment Bill no twinai tini Tripura Pradesh Jonojati Morcha ni luaijak bai somosto mondolo je Jonojati Morcha ni hoite je Waqf Board Amendment Bill no swagoto riwi nai totha chini desh ni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji tei Bharatiya Janata Party no hambai riwi nai je tini dhonnobad rilengwi tongo. Ektano chini bishoy ba subject je Waqf Board Amendment Bill o je chini Tiprasa rokni bagwi kaisa point tongo je TTAADC hai akabo ADC elaka o je Waqf Board ni mungwi kunu jaga, kunu jomin, kunu register tongma glak, aboni bagwi chini ST reservation no save khaina bagwi Narendra Modi ji je Waqf Board Amendment Bill pass khlaikha Parliament o, aboni bagwi chwng Narendra Modi ji no, chini rajya sarkar, chini kendra sarkar no ebong Bharatiya Janata Party no chwng belai kha kaham tei hambai ma rwo. Chini jonojati rokni surakshitni bagwi ADC ni je ST rokno bachirina bagwi nai jebabe Waqf Board o je kaisa clause amendment tubujakha, Article 5 and 6 clause o je rijak je TTAADC o kunu jaga o bo Waqf Board ni mungwi kunu jomi register wngwi man glak. Aboni bagwi chwng tini bono dhonnobad riwi nai je Koromsora mondolo ang phai sokphaijak, Koromsora mondol ni hoite je Jonojati Morcha bai luaijak, o jaga chwng tini dhonnobad rili o himbotok himnai. Tei kaisa nukjago je ADC area o agini simino oino dophani borok jaga paiwi register khaimaya. O je samung rokno agini simino nukjagwi tongo je samung khlaijakya, tabuk norokni sorkar o bwswk jora tei naikoljaknai hinwi uansuk? Chini sorkar already abono twinai chini je revenue ba chini allotment committee already abono twi achuk laikha. Chini hasteni chini jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini netritwo o, chini tribal welfare minister, chini Tiprasa Hamkrai montri Bikash Debbarma jini netritwo o already o land allotment committee abo teibo chorcha, bibechona cholwi tongo. Poriborti step abo norok bo saimanai je ADC ni je Sixth Schedule ni rules tongmani abono no follow. Script ni bisoi abo nini ani uansukmani bai muchungmani bai tongphai maya. Tarpore bo chini Tripura rajyoni Tiprasa rokni sijani subidarte jeta aboni bagwi already committee achukjak tongo. Committee ni madhyome rajya sarkar ebong kendra sarkar ni bibechona bai jeta approve khaijak kha khai chwng sarkar ni biswas tongo je chini somosto Tiprasa rokni kokno uansugwi no agami dino decision nanai.